University dongjani gimin rimengaha, rimit. Ga·suenga rimit gipokgniba. Oh, bi·sarangni kal·grikia bi·sarang. Rimengaha ga·sue. Fishing competition-o togigiparangkode nigen rimnaba nanga. Indi dakchakode man·jawa. Ripengrang, je video-ni clips-ko na·simang phone screen-o nikna gita man·enga. Ia ong·a obostan September 23 mejal Sonibar salo Dalu area Dilmapara Mangkengri songo fishing competition ong·atenggipa biapo na·tok donggijako milsi pisusatani gimin jilma hala ong·enba jakchi bilchambue rim·anirangko na·simang sakantian nikna gita man·enga. Ian indakpile mande jilma pokriniko na·tok rim·aniko na·simang sakantian nikna gita man·enga. Uni gimin je manderangan milsi piatgenchim ong·oba na·simang na·tokrangko kraa gitan bang·e watesa milsirangko piatpabo, ong·jaode join ka·giparangni indake hala ong·e dongakode na·simang sakantian chakna gita man·jawa. Uni gimin na·simang jerangan milsi piatachim na·simang na·tok bang·akosa milsirangko piatpabo ine na·simang sakantikon kan·dikgipa mol·molaniko on·atpaenga. Da·alni video-de iasaan, chakchike nisoanina na·simang sakantikon mitela.